ʻIa ora na. ʻUa pāpū maitaʻi ia tātou i teie nei te parau o te tumu haʻari. Teie rā, mai te rahiraʻa o te mau māʻa hotu atoʻa, mai te ʻuru ānei, ʻaore rā te meiʻa, e rave rahi atoʻa tumu haʻari e vai nei. ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te tahi huru tumu haʻari e vai nei i Pōrīnetia? E hia rahiraʻa huru tumu haʻari e ʻitehia nei i Pōrīnetia? I roto i te ao taʻatoʻa, e numerahia 34 huru tumu haʻari. I Pōrīnetia nei, ʻia au i te mau pāpaʻi a te vahine ra ʻo Teuira Henry, taiʻohia 16 huru tumu haʻari. E hiʻo noa mai tātou i te mau haʻari e ʻite pinepinehia nei. Tē vai ra te haʻari ʻōviri, ʻo tē piʻi-noa-hia e haʻari ʻereʻere. Mea matie roa te mau māʻa e te au atoʻa. E faʻaʻohipa-rahi-hia te pape o teie haʻari i roto i te hāmaniraʻa i te rahiraʻa o te mau rāʻau Tahiti. Te haʻari puru. E haʻari pūroroa teie, e nō te meʻumeʻu e te roroa o tōna puru, e ravehia ʻoia nō te hāmani i te nape. Te haʻari fahatea. Teie te tumu haʻari e hōroʻa mai i te mau ʻapu haʻari rarahi roa aʻe. E ravehia tōna ʻapu ei fāriʻi māʻa, ei fāriʻi taoʻa, ʻaore rā ei tāipu pape. E naeʻa-roa-hia i te fāito 20 tenetimetera i te ʻaʻano. Te haʻari ʻaiʻiri. Piʻi-atoʻa-hia i te pae Tuamotu mā, e haʻari kaipoa. E ʻamuhia tōna paʻa e te puru haʻari nō te māʻaro e te monamona hoʻi. Te haʻari pāpua, ʻo tē piʻi-atoʻa-hia e haʻari ʻuʻute. Mea naʻinaʻi, e mea reʻareʻa roa tōna māʻa. E ʻere tōna tumu i te mea teitei roa. Teie rā, e ʻere teie haʻari i te mea au-roa-hia e te taʻata, nō te mea, mea iti te pape i roto, e e ʻere i te mea monamona roa. Taʻa ʻē noa atu teie mau huru haʻari e vai nei, tē vai atoʻa ra te tumu haʻari parauhia e haʻari haʻa. ʻIa au i tōna iʻoa, e tumu haʻari haʻehaʻa roa teie. E roaʻa noa ʻia pāfaʻi i te mau māʻa mā te paʻiʻuma ʻore. Nō reira te taʻata i tanu rahi ai i te haʻari haʻa i roto i tō rātou mau ʻāua. I mūtaʻa iho ra, ʻaita i rahi te tumu haʻari i Pōrīnetia nei. ʻUa tanu māite noa te taʻata i te tumu haʻari, nō te mea, ʻua navaʻi noa ʻoia i roto i tōna oraraʻa. I te tenetere 19, ʻua tupu te tahi tauiraʻa, e ʻua tanu-rahi-hia te haʻari. Nō te aha te taʻata i tanu rahi ai i te tumu haʻari? Nā te mau ʻona nō ʻEuropa mā e Marite mā i tūraʻi i te māʻohi ʻia rave i te ʻohipa pūhā nō te hāpono atu i te ara. Nō te rahi o te aniraʻa e te navaʻi ʻore teie tumu i te fenua nei, ʻua tanu-rahi-hia te tumu haʻari i roto i te mau taʻamotu nō Pōrīnetia. E aha te faufaʻa o te pūhā? Te pūhā, ʻo te māʻa ïa o te ʻōpaʻa i tāraʻihia taumaha na i te maoro. Nā roto i te tāviriraʻa i te pūhā, e noaʻa mai te hinu haʻari. E ʻohipa teimaha mau te ʻohipa pūhā. Teie te mau tuhaʻa tātaʻitahi. Te haʻaputuraʻa i te mau ʻōpaʻa. Te tāpūraʻa. Te panaraʻa. Te tāraʻiraʻa. Te tāpūteraʻa. Te fāitoraʻa. ʻIa oti te fāitoraʻa, hāponohia atu ai i Tahiti. I reira, e tāvirihia ai te hinu nō te faʻareva i te fenua ʻEuropa mai. Tei niʻa te fare tāviriraʻa hinu i te uāhu nō Motu Uta, i pīhaʻi iho noa i te tāpaeraʻa pahī nō te mau motu. E tae mai te pūhā mai te mau motu Tuamotu, Matuita, e te mau motu Raromataʻi mā. I te mātāmua, e naeʻa-roa-hia e 25.000 tane pūhā i te matahiti. ʻĀreʻa i teie nei, ʻua topa roa i niʻa i te faito 9000 tane. E faʻarevahia e 95 i niʻa i te hānere o te hinu i te ara nō te hāmani i te pata e te faraoa paʻapaʻa. Te toeʻa e faʻaʻohipahia i te fenua nei, nō te hāmani i te mau taoʻa faʻanoʻanoʻa, mai te monoʻi, te puaʻanoʻanoʻa, te puaʻarōuru, e te vai atu ā. ʻĀreʻa rā te ota pūhā ʻo tei toe mai i muri aʻe i te tāviriraʻa, e riro mai ia ei māʻa nā te mau ʻanimara, mai te puaʻa nei, ʻaore rā te moa, e te mau puaʻatoro. ʻO tei hoʻohia atu i te feiā faʻaʻamu ʻanimara. Te haʻari. Pōniu i te poʻipoʻi roa, haere te mahana i te teiteiraʻa, haere taʻu pape i te rahiraʻa, ʻaita rā i monamona, e ʻōuo noa hoʻi au. Teatea taʻu māʻa i te avatea, monamona te vai i te ʻaputea, e niha tāʻu i teie nei. Faʻataha iho nei te mahana i te pāʻetaʻetaraʻa te ʻiʻo nōʻu, te ʻōmoto i te vai pīhaʻahaʻa ra. Marua mai nei au i te heʻeraʻa atu te mahana, ʻua paʻapaʻa roa taʻu tino. E haʻari au, ʻimi mai nei i te haumārū o te fenua. Tei raro te mahana, tei niʻa te hīrau, ʻua pau taʻu pape i te tere roa nei. E uto rā tāʻu, ei māʻa nā te haʻari ʻāpī nei. Terā, ʻua hope teie faʻanahoraʻa i niʻa i te mau huru tumu haʻari, e te ʻohipa pūhā. Māuruuru, e pārahi ana.